Cuman untuk keranjangnya ini lumayan harganya karena ini ya kan waktu jual keranjang nih, kamu ngejual durian kau. Betul, meniki jahitannya bojoku lu, Man. Iya, tapi kan kamu ngejual hinji loh, durian hinji situ jual. Maksudnya kan kayak agak ngambil cek di keranjang hinji. Ah, niku aneh ah, mau saya jualan ki mak so mak pandai. Dadi ngampuro yo guys, keranjang iki enggak didol iki. Iyo kamu ngejual hinji nih man bahadunya mak ngejual hinji, kamu ngejual durian gak hinji pakai kitiananya di dipa wak di keranjang handak haca. Soalnya iki sing gawe bojoku lu, Man. Iya permasalahan hinji kan mak, ini kan nggak dijual, hinji mak dijual, hinji mak dijual loh. Iki kok karung sembako lu, Man. Allah. Durian kan beras Bulog. Iyo tapi kan kamu ngejual durian lain ngejual keranjang handak hinji lain. Ah, weh pengertian man bahwa ini nggak dijual. Ya kan aku jajan no lah baca gua jika mak dijual lah aku kamu sengaja jual durian ini. Maksudnya weh pengertian nambah penonton ini bahwa yang dijual ini durennya aja, kalau keranjang ini enggak dijual. Niku saya harus bikin pengertian sah. Lena hatian kemana? Ini mah dijual guys. Yo. Nah. Kenal kono. Tapi ngomong sing banter sing tegas lelaki ngono lho, Man. Ini mak dijual guys yo kan. Ini buatan istri saya ngomong bojoku man, terkenal bojoku terkenal. Iya permasalahannya hinji kan mak dijual, hinji mak nutuk, hinji keranjang handaknya mak nutuk loh. Iya omongnya sing gawe iki bojoku men bojoku terkenal loh man. Ya apa hubungannya sama kajong nyanyi kene konji sama kamu ngejual durian? Ya bahwa yang buat ini bisa dibuat usaha UMKM iki. Nih, pokoknya ini nggak dijual ya yang ini. Ini buatan istrinya Mbak Umar. Kan niku tinggal niku si Jawa. Iku ngomong kan sing lab kowe lho, Man. Iya, tapi niku digelek kok. Coba niku si Jawa. Mah gak mau nih niku, kalau mau usah make keranjang handak kita kam. Ya wis. Nih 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 nih, kapake jualan kita niku mali. Karena dibungkus kanggo iki. Oh, nah niku akan ngejual kakung nakodo nih. Karung apa iki kenderon? Jawa kok. Iki kenderon, lek maune proses apa jenenge iki, Man? Kampe. Oh. Ini dahulunya nih kampe ini saya dapat bantuan berupa beras sembako dari pemerintah desa setempat. Terus ini dibuat istri saya menjadi kampe. Kalau kata orang Lampung ini kenderon. Usah dicawa aku niku man bantuan sembako nih mau usah. Hulun ke Pak Mak cerita, hulun pandai lur ngeliat aja merek nah. Maksudnya bahwa saya ini buat diperhatiin sama pemerintah. Oh yo ayo cawa komen do. Cuman sing gawe iki bojo ngomongi lho, Man. Nji guys, nji ini enggak dijual guys ya. Ini enggak dijual, ini siapa sih? Tanda kasih sayang bojoku ngono. Abang Sob, ini enggak dijual, ini tanda kasih sayang kajong nih Mbak Umar. Oh, ngono, Man. Oh, nji. Kenderon apa gimana nih? Kampe. Kenderon kamu. Kampe. Mjong ada ntar pas nanti pas penjualan iki duren dibungkus pakai iki ditelekene iki men enggak. Ya coba tutorialnya. Nah, jadi ngene iki tutorialnya. Maksudnya biar enggak kenderon lecet. Nah, iya misalkan ku tinggal beli. Jajan ku macam niku dijak kan. Jadi ki ngebeli yo. Nji pertama siapkan dulu bahan yang kayak gini. Ini cari karung yang ada sembako yang ada tulisannya di sininya padi. Kalau ya bebas lah harga pakai sebebas lah Mbak. Harga kalau tulisannya pisang jangan diambil buat kampe, mesti gambar padi. Soalnya ini wadah beras lu, Man. Iyo, kepama aja wadah beras kan dacoknya nih. Misalkan jak karung Korea, jak karung Korea. Oh, berarti karung Korea pupuk. Pupuk, oh. Iku kanggo kabeh. Ayo Borno Rizal. Nah, ayo pertama.